Cześć, witam Was serdecznie na dorota.in. Dzisiaj pokażę Wam recenzję urządzenia, które testowałam przez ostatnich kilka tygodni. Jest to urządzenie Philips Airfryer wyposażone w technologię Rapid Air. Co to takiego? Jak działa? Zapraszam Was serdecznie do obejrzenia filmu. Przede wszystkim, co to takiego? Moim zdaniem jest to połączenie frytkownicy i piekarnika i ta wielofunkcyjność Philipsa Airfryer przejawia się w tym, że bardzo dużo rzeczy można w nim zrobić, dlatego że oczywiście podstawowa, taka sztandarowa funkcja to jest przygotowanie frytek, natomiast można tutaj praktycznie zrobić jeszcze też wiele innych rzeczy, bo można przygotować obiad, a można też na przykład upiec ciasto, czy upiec jakiś deser w mniejszych kokilkach. Można przygotować mięso. Można przygotować ryby, można przygotowywać w nim też owoce morza, ale też na przykład jakieś dania warzywne, ratatuje czy zapiekanki, choćby zapiekanki ziemniaczane. Także możliwości jest bardzo dużo i ja przez kilka ostatnich tygodni popróbowałam trochę, jak to urządzenie działa, a przede wszystkim dla kogo ono jest. Jeśli chcecie się odżywiać zdrowie, jeśli na przykład bardzo lubicie potrawy smażone, zwłaszcza te smażone na głębokim tłuszczu, ale jednocześnie chcecie zrezygnować z takiej dużej ilości tłuszczu, a wiecie, że takie dania Wam smakują, to właśnie Airfryer jest dla Was, dlatego że on te potrawy będzie przygotowywał na dużo mniejszej ilości tłuszczu i tak na przykład frytki. Tutaj jak widzicie to są frytki, myślę, że około kilograma, bo kilka takich dużych ziemniaków naprawdę obrałam i on te frytki zrobi tylko na jednej łyżce oleju. A jak to jest możliwe? Możliwe jest to dzięki wspomnianej już przeze mnie technologii Rapid Air, czyli technologii takiego rozprowadzania powietrza w środku tego urządzenia. Ja Wam zaraz wszystko pokażę, jak to wygląda. I ta technologia umożliwia rozprowadzenie bardzo dokładnie tego tłuszczu, tam bardzo mocno to powietrze jest wprowadzane w obieg i dzięki temu potrawy, które są przygotowywane, są bardzo chrupkie, takie na zewnątrz, natomiast w środku pozostają miękkie i soczyste. I to tyle, jeśli chodzi o taką ogólną prezentację. Urządzenie jest bardzo proste w obsłudze, bo wystarczy tylko włączyć je za pomocą jednego przycisku i następnie tutaj na tym panelu, który jest panelem bardzo intuicyjnym, można sobie wybierać poszczególne funkcje, czyli nagrzewanie do odpowiedniej temperatury i czas oraz zatrzymywać i uruchamiać urządzenie i też jest przycisk, który umożliwia zapisywanie swoich ulubionych ustawień, czyli takiej temperatury i czasu, z jakiego korzysta się najczęściej. To co? Myślę, że pokażę Wam, jak przygotowuje się frytki, tylko jeszcze kilka słów wyjaśnień i takich dobrych porad właściwie, bo tak, pamiętajcie, że frytki wyjdą najsmaczniejsze wtedy, kiedy macie odpowiednie ziemniaki. To muszą być takie ziemniaki mączyste, sypkie i muszą być wcześniej te frytki po pokrojeniu, a jeszcze przed przygotowaniem ich w airfryerze muszą być namoczone przez 30 minut w wodzie, potem ja je sobie odcedziłam, osuszyłam na papierowym ręczniku i już też polałam je oliwą i bardzo dokładnie oliwę wymieszałam. I co też jest bardzo ważne, pamiętajcie o tym, że olej, który będziecie wykorzystywać czy to do frytek, czy do innych potraw, które będziecie tutaj przygotowywać, chociaż nie do wszystkich olej na szczęście jest potrzebny, to musi być taki olej, który jest odporny na wysokie temperatury, czyli na te temperatury, w których będziecie piec, bo inaczej będzie Wam się po prostu wszystko dymić i palić i potrawy po prostu też będą miały wtedy nieprzyjemny zapach i smak, no ale to oczywiście tak samo jak w przypadku klasycznego smażenia, też tych temperatur trzeba przestrzegać. Także urządzenie mam włączone. To, co jest bardzo fajne, że się nagrzewa w kilka minut i dosyć szybko w porównaniu, zwłaszcza z klasycznym piekarnikiem i to, co za tym idzie, to też przy okazji oszczędność prądu, bo to jest po prostu mniej miejsca, które jest potrzebne do nagrzania, a przy okazji jeszcze informuję sygnałem dźwiękowym, że jest gotowy do pracy. No to co, wrzucam już te frytki w końcu. I frytki mam gotowe. Taką metodą, kiedy one się robią przez 30 minut, to są takie dosyć mocno zbrązowiałe, ale zobaczcie, będą chrupiące. Ach, ciężko się powstrzymać. Nie wziąłem sobie
żadnej jeszcze tutaj podpórki na to, ale myślę, że wykorzystam jedną z tortownic, o których też za chwilkę Wam powiem. Może jeszcze tylko wspomnę właściwie, skoro już trzymam to w ręce, że tutaj jest wskaźnik maksymalnego zapełnienia. Jeszcze można sobie w dodatkowych akcesoriach, które nie są na stałym wyposażeniu, dokupić taką podziałkę, że przygotowuje się kilka na przykład rzeczy naraz na kilku poziomach za jednym razem, piekąc je w airfryerze. No i co? Frytki są chrupiące z zewnątrz, w środku miękkie, czyli takie, jakie powinny być i wcale nie są suche. Tego się obawiałam, że mogą ewentualnie jednak takie troszeczkę suche wyjść. Moje te ziemniaki, nie byłam do końca też pewna, czy na frytki są dobre, ale jak widać są całkiem fajne. Ja jeszcze też przetestowałam wcześniej smażenie frytek od razu w temperaturze 180 stopni Celsjusza i wtedy one były smażone krócej, bo smażyły się, piekły się właściwie, można powiedzieć, nie smażyły przez około 80 minut i były po prostu troszeczkę jaśniejsze. Natomiast jeśli właśnie lubicie takie mocniej wysmażone, wypieczone frytki, to właśnie troszeczkę dłużej z tymi dwiema temperaturami trzeba je przygotowywać. Co, o czym jeszcze warto wspomnieć? Może sobie tu w międzyczasie dam sól, a już nie będę się mogła powstrzymać przed tym, żeby je zjeść. Pamiętajcie, soli nie za wiele, bo i tak już w pożywieniu ogólnie zbyt dużo jej używamy. Odstawię, bo się nie powstrzymam. Warto jest jeszcze wspomnieć, że jest dołączona, no dobra, zjem. Jest dołączona instrukcja, właściwie to nie jest instrukcja, tutaj są instrukcje, cały szereg, wolę teraz nie potłuścić. 2 lata gwarancji i jest dołączona taka bardzo ładnie wydana, kolorowa książka z przepisami. Może trochę Was zmylić to, że ona jest w kilku językach i jest tłumaczenie takie jakby automatyczne na język polski tutaj zastosowane. I są różne fajne inspiracje, nie tylko właśnie na frytki, tylko też na inne potrawy. I co na przykład ja przygotowałam? Ja przygotowałam w airfryerze też pieczonego łososia i jego można zrobić zupełnie bez tłuszczu. Takiego łososia oczywiście w dzwonkach czy w kawałkach filetowanego już wcześniej. Można też zrobić bardzo smaczną pierś z kurczaka, nawet taką całą pierś, kiedy się włoży do airfryera, to ona będzie z zewnątrz w takiej bardzo ładnie przypieczonej, ciemnej, chrupiącej skórce, tylko ona już oczywiście musi być w jakimś tłuszczu wcześniej odpowiednio przygotowana i też doprawiona, ale w środku jest bardzo soczysta i bardzo miękka, bardzo ładnie, równomiernie się dopieka, chociaż też oczywiście to zależy od tego, jakie macie mięso, więc czasem trzeba po prostu złapać już takiego, nabrać troszeczkę wyczucia i poznać to urządzenie i wiedzieć, że może czasem trzeba na przykład dłużej, czasem trzeba krócej, czasem na troszeczkę niższej temperaturze. Oprócz tego, że przygotowałam tą pierś z kurczaka, to jeszcze też przygotowałam udka z kurczaka. Były też te udka bardzo ładnie przypieczone z zewnątrz i bardzo delikatne w środku, takie miękkie i śliskie. Nie było mięso z kurczaka ani to chude, ani to tłustsze, nie było po upieczeniu suche i to jest bardzo ważne. Przygotowywałam też różne warzywa. Już oprócz tego, że frytki, to też ziemniaki w kawałkach, takie w stylu amerykańskim, też ziemniaki słodkie, czyli bataty na przykład i inne warzywa, ogólnie wszystko, co można smażyć, to można też praktycznie tutaj sobie na mniejszej ilości tłuszczu upiec. Robiłam ratatouille i jeszcze też przygotowałam deser. Nie przygotowałam co prawda całego ciasta, a można i nawet jak nie macie foremki, którą sobie można dodatkowo dokupić, to można wykorzystywać tortownice, które po prostu zmieszczą się tutaj do tej szuflady bez problemu. No problem może być ewentualnie z kokilkami, bo ten kosz, jak widzicie, on jest taki, o tu jeszcze jakaś frytka lata, on jest taki w środku troszeczkę zagłębiony, więc jeśli włożyć do niego kilka kokilek, to one się po prostu poprzechylają i jeśli na przykład macie w kokilkach sernik, no to ta masa trochę jak jest rzadsza, to spłynie. Ale tortownicę też można, albo taką silikonową foremkę jak do tarty można włożyć i można sobie wtedy tartę, sernik, jakieś takie ciasta typu szarlotka spokojnie upiec. Ja przygotowałam crumble z jabłkami, czyli tak naprawdę jabłka z kruszonką w osobnych kokilkach z dodatkiem jeszcze rodzynek w środku i takie ładnie pachnące cynamonem i bardzo ładnie to kruche ciasto mi się przypiekło, bardzo tak ładnie się zrumieniło i delikatnie. To co zauważyłam jeszcze, jeśli chodzi o Philips Air Fryer, to że ten obieg powietrza faktycznie on jest w środku tak mocny, że jeśli chcielibyście jakieś drobniejsze rzeczy w nim przygotowywać,
to po prostu wywieje je. Niestety, próbowałam robić chipsy z jarmużu, no i jeśli bym miała tę podziałkę, której niestety nie posiadam jeszcze, to pewnie włożyłabym kawałki jarmużu pomiędzy jedną kratkę a drugą i wtedy on by był bezpieczny. A że nie miałam, to wywiało te drobne, lekkie kawałki po całym urządzeniu, bo naprawdę ta technologia Rapid Air, ten obieg powietrza jest bardzo mocny, więc tak samo jak jakieś na przykład ciasteczka mniejsze chciałoby się upiec, bo też już to sprawdziłam, to po prostu troszeczkę rozlewa tę masę i to się wtedy nie udaje. Ale ogólnie, jeśli na przykład nie chcecie rozgrzewać całego piekarnika dużego, takiego kuchennego, to tutaj rozgrzewa się wszystko szybciej i piecze się też krócej. Jest zdrowiej, bo jest mniejsza ilość tłuszczu. No i zobaczcie, to było około kilograma ziemniaków i tylko 1 łyżka oleju i jak frytki są wysmażone. Także to naprawdę fajnie działa. Co jeszcze z zalet? To można sobie umyć w zmywarce, więc będzie się łatwo czyścić i tak samo zawartość szufladki, czyli ten kosz, który tutaj jest, nie otworzę go teraz, bo już akurat kabel mi nie sięga, żebym miała urządzenie obok siebie, ale ten kosz też można cały wstawić do zmywarki i to jest też bardzo duża, moim zdaniem, zaleta. No, korci mnie, żeby zjeść te frytki, nie wytrzymam. I co jeszcze oprócz tego? Jest przede wszystkim taka łatwość, intuicyjność i faktycznie to może, jeśli na przykład piekarnika nie macie, to może Wam w sumie piekarnik też zastąpić. Oczywiście jest troszeczkę mniejszych rozmiarów, ale te podstawowe rzeczy można tutaj spokojnie sobie dla rodziny nawet 5-osobowej obiad zrobić, w zależności od tego oczywiście, co to będzie. No, kurczaka całego się nie włoży, to jest akurat oczywiste, że się nie zmieści, no ale już kilka piersi spokojnie się wstawi. Jeśli chodzi o minusy, minusem jest to, że to jest duże urządzenie. Dzięki temu, że jest tutaj dużo miejsca, no to musi być też oczywiście trochę większe, żeby cała ta w środku maszyneria miała gdzie się podziać i przez to może być trudno. Ja przynajmniej u siebie już nie mam za dużo wolnego miejsca na blacie, więc jakoś gdzieś jeszcze wcisnęłam, ale może być kłopot ze wstawieniem. Dobrze moim zdaniem, żeby urządzenie stało gdzieś blisko w miarę okapu, w razie gdyby tutaj stąd się zaczęła wydobywać trochę mocniejsza para, to może mieć miejsce w przypadku niektórych jakichś bardzo tłustych już mięs na przykład, które się wstawia, ale ogólnie, jak sami zresztą widzieliście, jak robiłam tutaj wcześniej frytki, to tej pary, tego dymu nie wylatuje tutaj zbyt dużo, prawie wcale, a jeśli będziecie się pilnować z odpowiednim olejem, to też oczywiście nie będzie problemu. Nagrzewa się, więc jeśli macie dzieci, no to oczywiście też ostrożnie. To jest na przykład fajne, że jeśli się włączy nagrzewanie i nie ustawi się czasu działania, to urządzenie po kilku minutach takiego grzania, jakby bez określonej liczby minut, samo się wyłączy, więc bezpieczeństwo. Troszeczkę hałasuje, no i co jeszcze? Właściwie ciężko mi powiedzieć, bo jednak zalety przeważają nad tymi delikatnymi, powiedzmy, minusami. Mniej nieprzyjemnych zapachów, bo to wszystko jest w środku i też nie ma tego efektu chlapiącego oleju, który jest w momencie, kiedy smaży się coś tradycyjnie na patelni, na głębokim tłuszczu, na kuchence, którą trzeba potem ręcznie myć. Także, moi drodzy, jeśli macie jakieś dodatkowe pytania, no ja polecam, naprawdę jestem zadowolona z tego urządzenia i fajnie, że można sobie frytki teraz od czasu do czasu zjeść. I przede wszystkim też do takiego właśnie codziennego robienia szybkich obiadów mi się to przydaje. Jedyne, co mi nie do końca smakowało jak na razie, to krewetki. Muszę jeszcze poćwiczyć, bo w momencie, kiedy robi się krewetki tak jakbym je chciała grillować bez dodatku oliwy, to tutaj przy tym obiegu powietrza, jeśli się nie da do krewetek tłuszczu, to one wychodzą takie trochę suche. Także do poćwiczenia jeszcze krewetki przede mną, ale na przykład tłuste ryby typu łosoś i halibut zupełnie bez tłuszczu. Mięsa, no raczej te chude mięsa to z tłuszczem, a z kolei te tłustsze mięsa, z których po prostu na powierzchni się ten tłuszcz będzie wytapiał, to spokojnie też bez dodatkowej oliwy można sobie przygotować. Więc ja jestem na tak.
Jeśli macie jakieś pytania, to zadawajcie je w komentarzach. Ja już dosyć dużo naprawdę potraw tutaj zdążyłam zrobić, także chętnie się podzielę z Wami swoimi jeszcze jakimiś odpowiedziami na ewentualne dodatkowe pytania. Jeśli macie Philips Airfryer, to też dawajcie znać, jak się u Was sprawuje. Jeśli macie jakieś fajne patenty, jakieś potrawy, które szczególnie dobrze Wam wychodzą, to też chętnie się dowiem. I co? Ja zmykam zaraz do jedzenia tych frytek. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i widzimy się w kolejnych filmach. Do zobaczenia!